Gimana, Mas? Ulah ya, Mas. Oke, saatnya kita pindah lahan lagi. Ini mau di mana digantung ini? Ni, atas ni aja. Ini aja lah. Enggak, atas ni aja lah. Ini aja lah. Ni topinya nggak bawa? Sepatu bot gua, sepatu bot gua mana? Sana, sana. Dekat tingkah.